Moin tosamen, ik bün weer de Harm un ab vandage spööl ik weer LS17. Ik weet, ji hebbt dat immer wüsst un befürchtet, dat ik weer kaam, un vandage is et so wiet. Bün ja en halvet Johr nich dor ween, oder över en halvet Johr hebb ik, glööv ik, nich optekent, wiel ik swoor krank ween bün. De et weten sall, weet ja, wat ween is. Un ja, nu föhl ik mi weer fit, dat ik weer opteken kann. Bün zwar noch nich ganz dör dormit, ik hebb noch een OP vör mi, aver dat krieg wi ok hen. Un ik hebb jetzt 'ne Koort funnen, op de ik mit goden Gewissen op Platt spölen kann. Un zwar is dat de Sibbershusum. De wahnt ja hier in Freesland, dat is ja 'ne plattdüütsche Ecke. Un ik hebb mi dor op de Porta nie so wohlföhlt, wenn ik dor Platt spöölt hebb, wiel dat ja, ik glööv, 'ne Gegend is, de poken dor gor nich Platt. Aver hier kann ik dat mit ruhigen Gewissen un hier warrt mi ok jeder verstahn. Ja, wat gifft et to seggen? Nich veel. De meesten kennt de Koort seker al. Wat hebb ik dor denn för ene köfft? 745? Jo. Hebb mi woll verdaan. Ja, wi köönt ja even kieken, disse Koort is en beten groot, en gewaltig groot, de kann ik gor nich all bearbeiden alleen, aver dat bruuk ik ok nich. Wat ik naher doon wull, is ik do 40 un 16, ja, 16 kann man villicht beholen. De verkoop ik un koop mi dorför de 50 villicht un de 46 un de 47. Un de hier gegenöverliggen dor, de will ik ok all hebben. So, denn gaht wi mal op de Koort. Dat is also de Hoff, de seker alle kennt. Köönt ji ja mal oflopen. Wacht, ik mutt mal even de F1 wegmaken. So. Oh, un ik mutt noch even wat ännern. Ik hebb dor noch wat op. Ik hebb miene, doch en Programm anlopen, wo ik mien Dings mit inrichtet hebb. Kreativ Mining, kennt ji dat? Dat is eenmal an un ut un denn hett man Geld un dat Konto verännert sik nich. So, so is richtig, so höört sik dat. Ja, ik hebb miene Maschinen en beten anpasst. As eerstes hebb ik mi disse Gabel mit Attacher dorto haalt. Dat hier is de Flüssigdüngeranlage. Hebb ik al utprobeert. Ik spööl 'ne tweede Koort so för mi. De is Standard. Un denn de, na, hebb ik hier en Deutz. Mutt ik jetzt glatt mal kieken, dat is de 681, genau. Sogor mit Rundumlüchten. De Sibbos, de hett ja Rundumlüchten maakt. Ja, un ik wull nich mit Rundballen arbeiden, sonnern mit Quaderballen. De hett ok en beten mehr as 4000 Liter Ballen, de maakt 10.000. Also is licht verännert. Döre dicht. Döre dicht. So. Hier is en Frageteken. In de Getreidehalle köönt wi Ernte inlagern. Ik mutt de sülvst opladen. Un ik mutt de Trocknung benutzen, glööv ik. Hier mutt man ja immer dat Getreide drögen. Sonst warrt dat nix. Glööv ik. Na, gah open. Ach nee, dor mutt man ja na binnen rennen. Na. Aua. So. Dor is hier en Knopp, dor kann man de open maken. Un hier deit man Getreide drögen. Ik kann mi noch an en Video von den Stefan erinnern, dor is so, as he de inschalt hett, is 'ne Muus rutfallen oder 'ne Ratte. Mal kieken, of dat hier ok passeert, wenn ik de eerste Mal instell. So, denn hebbt wi hier de Warksteed. Hier kann man, glööv ik, Getreide beizen. Ja, dat heff ik noch nich utprobeert. Dat weet ik nich, wo dat geiht, aver ik glööv, dor kamen disse Sacken kamen dor ut. Seid goot beid so, üm dat nich dat 25 Liter Kanister kann man dat bi den Händler kopen. Aha. Oh, dor liggt wat. Moment, Moment. Na, kumm her, kumm her, ja. De heff ik Gift ok, ja. Oh, de mutt ik seker von Hand bearbeiden. Un ik dör ja nich mehr wie 10 Kilo tillen. Ah. Ja, un hier is denn seker, wo is de Warktüügkasten denn? Hier kann ik en Warktüügkasten openmaken un denn kann ik mien Fohrtüge un, is dat de? Ah ja. Ey, is egal. Ja, 30. Ach, hier mutt man gedrückt holen. So, so. Denn geiht dat wieder. Kann man de ok opmaken? Dat heff ik hier noch gor nich utprobeert. Nee, kann man nich. So, wat is hier? Ach, hier is dat anner Enn von de Getreidedings, glööv ik. Ach nee. Ik versöök immer, de Wand open to maken. Nee, geiht ok nich. Denn mutt dat hier. Ja. Ach, hier is de anner Siet. Oh, denn kann ik de Dreihschemel hier holen, wenn ik dor, oh, denn mutt ik ja nich rückwärts in. So. Hier heff ik denn 671, genau. Dat is de eenzigste, wo ik en Frontlader anmaken kann. Aver dat kann man ja bi de annern noch ännern. Ik heff ok noch en 661 irgendwo stahn. Wo ik de nu, wo heff ik de woll hensmeten? Dat is de. Oh, dat is de 661. 671, 61, ah, sünd se alle dor. Ik bruuk nich seggen. Ja, ach Gott, ja, hier heff ik ok denn noch den John Deere. Ik heff sehn, dat bi Sibbershusum in siene Videos immer en John Deere döschen deit. Dorüm heff ik mi entslaten, den enen Döscher to verkopen, un heff mi dissen John Deere hier henstellt. De blifft ok bi'n Händler, de höört mi nich. So. Ja, dat weer 't egentlich. Sünst heff ik nix ännert. Oh, wat doch, wat ik noch ännern do. Ik mutt de even weer rut. So. Hier is disse. Den Ploog heff ik ännert. Ik kumm hier nich weg. Ik sitt fast, ey. Dor kummt man tatsächlich nich ut. Oder Moment, wenn ik dor gah. So. Geiht doch. Den Ploog heff ik mi en annern köfft. Dor heff ik mi dissen John Deere Dings haalt, wat egentlich gor keen Ploog is, aver de funktioneert as Ploog. Un de Seimaschien heff ik mi ok, ik harr, dor weer gor kene hier, dor heff ik mi dissen köfft. Dor kann man Getriede un Raps un so mit seien. Un ik wull utwesseln. Hier. Den dor. De kummt weg. De hett nämlich kene Deelbredenschaltung. Un ik will ene mit Deelbredenschaltung hebben. Deelbredenschaltung weer doch wat. De Hoochdüütsch hett Teilbreitenschaltung. Un de kann man nich in de Breedte verstellen. So. Un de do ik utwesseln. Ja, dat weer 't. Denn hebbt wi noch den Veehanhänger hier. Hier is de Swienstall. In dissen, oh, dor liggt wat. Oh, kumm ik doch hier in? Oh. Laat mi rin, laat mi rin. Galderee. Ik wull nu, hier wull ik ok geern in. Dat is immer blööd mit openmaken. Kann man de gor nich openmaken? Dor heff ik Knete in sehn. Hallo. Na, nehm ik eerst de annern. De ene mutt ik noch. Dor is ok noch een, aver irgendwann kann ik de ja so. Schient överall een in to ween. Ah. Dat is, wenn man teihn hett, denn hett man alle. Nu hang ik in de Döre fast, dat gifft doch nich. Ach, de ene wull ik noch in. Dat weer hier, ne? Na. Nee. Ik krieg de Döre eenfach nich open hier. Du kriggst de Döre nich dicht, ey. De krieg ik nich open. Aver ik weet, dat dor Knete in liggt un de will ik natürlich ok hebben. De gaht alle so open. So, jetzt heff ik al sesse. Sühst du? Söven. Dor geiht et achtern rut. Also hier kumm ik so in. Is keen Problem, seht ji dat? Un wenn ik denn aver hier in will, de geiht nich open. Dat is mi doch all sehr suspekt. Ja, un hier geiht denn nur achtern rut. Oh. Dor heff ik ut Versehn ene funnen. Na ja, is egal. Ja, dat is en Joskin-Hänger hier, den heff ik mi ok al mal köfft, wenn ik Dünger un so transporteren will. Solang ik nix sülvst produzeren kann. Aver dat ik in de ene nich inkumm, dat geiht mi nich in Kopp. Ja, un de Rest von de Koort, de wies ik jo denn, glööv ik, so bi't Spölen. Also, ik do ok, glööv ik, nich jeden Dag en Deel laden un maken. Oh, hier is en Hoochdruckreiniger. Hier bün ik noch gor nich in ween. Wiel ik in'n Moment noch nich so veel kann. Dor gifft Daag, dor geiht mi goot, denn gifft Daag, dor geiht mi wat slechter. In'n Moment geiht mi dat egentlich, heff ik egentlich blots gode Tieden. Un as eerstes fang ik an un do dat Ik hebb dat mit Plögen, also dree Düngestufen mit Plögen. De sünd zwar alle al grubbert. Sall ik de noch mal plögen? Ik plöög de alle noch mal, bevör ik anfang, genau. Weet zwar nich, of dat jetzt nutzlos is, egentlich is dat Blödsinn, ne? Aver denn weet ik, dat ik foort, wenn ik hier ernten do, foort dat vulle Dings hebb hier, wo heet dat noch hier, de vulle Düngestufe. Ja, dat weer nu egentlich al för den eersten Deel. Ik glööv, een Bahn fehlt mi noch, ne? Denn een Goldbahn fehlt mi noch. Denn worrn de annern in de Teknung hier inmaalt, harr ik seggt. Anwesen. Villicht finn ik ja noch een hier. Na, wieso geiht hier nich wieder? Ach, dat is Dings. Ah. Hüpp. Hier sünd wi ok noch gor nich in ween. Kann man de openmaken? Hallo? Nee, anschienend nich. Kann man hier dörlopen? Aver wacht, ik weet, wo noch en Goldbahn liggt hier. Na? Mann, ik bün nich so beweglich in'n Moment. Hüpp. Hier in de Boom hangt een. Is dat hier? Nee. Disse Waterstee hier, de mutt man, glööv ik, söken. Oder kopen mit Taste R. Wat kost de denn överhaupt? Aver dat weet ik nich. Ik hebb ok ja en Wateranhänger. Mal kieken. Ik bün ja Kniepe hier. Dor is noch so'n Ding hier. Hallo. Hebb ik di? So, sünd de jetzt al alle intekent hier? Nee, sünd nich alle intekent. Ik weet jetzt gor nich, hebb ik de jetzt funnen oder hebb ik de nich funnen? Egal. Ja, un wenn ji weten wüllt, wo dat wiedergeiht, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Ik glööv, den nächsten Deel bün ik an Plögen. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder, oh, Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Hier is de Schaapweid. Ja, genau, ik wull seggen, hier is de Schaapweide. Ne, ja. Ploverswiene. So. Jupp. Ja, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Ik wünsch jo wat. Bit dahen. Winke.